Armas rahvas, täna on Moskvas meie president Kersti Kaljulaid kohtumas Venemaa riigipea Vladimirovitš Putiniga. Ja väidetavalt on Venemaa riigijuhil üks eriline tervituskokteil, mis pidada olema ka väga janu kustutav olekuga. Ja kokteil ise on äärmiselt lihtne. Nii et me üritame seda praegu järgi teha. Sinna on vaja münti, sibulimahla, hästi palju jääd ja vahuveini. Võtame pokaali. See on selline koht, kuhu ongi just paras panna vahuveini kokteilid. Võtame siis mündi. Hakime natukene peenemaks ja sisse. Täidame klaasi mõnusalt jääga. See võib olla ka purustatud jää, ma arvan. Ja siis tuleb siia panna väikene kogus, umbes 50 grammi seda vahuveini. Ma arvan, et jääd võiks siin natukene veel olla. Võiks kohe suisa olla täidetud. Ja siis, nagu kokteile lõpuks, natukene sidrunimahla. Segame selle hüva marjukese läbi. Ja nüüd, prosit, Vladimir Vladimirovitš. Za vaše zdravje. Ja oletan nõni sind. See on tõesti hästi kosutav. Aga kus juures kõik on muud kui magus. Väga hea.